Garage BM Service, bonjour. Aujourd'hui, une petite vidéo juste pour vous faire entendre un moteur de série 1 N47 qui aurait pas respecté les temps de vidange ou qui aurait trop mis d'huile ou pas assez. D. Comme vous avez pu l'entendre, le moteur démarre très bien mais fonctionne très mal. On aurait dit un coussinet de bielle, une bielle ou un piston défectueux. Tout ça à cause d'un trop plein d'huile ou trop peu d'huile. Voilà, c'était Garage BM Service. Merci.